Hello friends, haino hai tei waisa norokno sarik kaham. Na, bondo, bondo. Off. Hello friends, sarik kaham jotono tei waisa ni YouTube channel norokno jotono lamsogo. Actually tini hinkhe omo video hinkhe Kolkata o je borok phai tongnai, hoitoba Kolkata o je borokno swng phano, hoitoba phataro je borokno swng phano, swngwi naikhe, Kolkata ni sobse jaga nwng bono naina muchuk ar bo jaga thani muchuk hinwi hinkhe omo Victoria no hinwi borok thungno bukuno nwng khwnanai. Hinkhe tini ni omo video hinkhe Victoria ang tabuk phai sopaijak, so Victoria no norokno Victoria explore khaini bagwi, so Victoria no phunukni bagwi. So tini oro jaga phai sopaijak. Norok ani ukulok o nui nukkhana, omo tamo hinai Victoria ni palace nui nukkhana. Hinkhe tini pura detail, full detail norokno rinai. Hinkhe tabuk hinkhe jere phatarni jere phataro je entrance ni oro ticket lagwi ma habo bisingo. Ar ticket lamani hinkhe 30 rupees, ek kaisani, mane bisingo hamni bai, museum bisingo hamni bai, hinkhe phatar toni bai 30 rupees. Hinkhe outside hinkhe about mane out of India ni hinkhe borok ni hinkhe per person ekjonai 100 taka, 200 taka khe kaisa ma rwnai. So phari hinkhe jere norok paiyasak norok nai tongdi. Ang norok taso jorao jere ani YouTube channel o subscribe khaijaya hinkhe subscribe khaidi, jere norok nugani bagwi. Victoria Memorial ni duita gate tongo, omo hinkhe first gate and second gate hinkhe Victoria ni back side o. First gate ni left hand side o hinkhe ticket counter. Victoria hamni bai keha borok 30 rupees. Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, Nepal, Pakistan, Sri Lanka ni hinkhe 100 taka, foreign country ni hinkhe 500 taka. Tabuk khe Victoria bisingo hapnai chwng. Bisingo hapni bagwi nini ticket no check khlainai. Entry wngmani pore kuphur pathor sakatwi himwi ma thangnai. Memorial ni bwskango hinkhe singhasono Rani Victoria achukjak nuknai. Rani Victoria ni right hand left side digi naithok naithok culture nugwi mannai. Rani Victoria ni left hand right side digi bo pukur nuknai. Omo hinkhe selfie zone. Victoria Memorial bisingo hapni bagwi left hand step tongnai tei kagwi ma thangnai. Omo hinkhe saka kawi naikhlai khe Victoria bwskangni view no omo hai khlaiwi nuknai. Omo hinkhe bwskangni view. Victoria Memorial bisingo hapni bagwi tei waisa norokni ticket check ma khlainai. Tabuk khe bisingni view no naidi, omo khe puilani gallery. Ar puilani gallery o left hand, right side duno dige norok guri nai mano. নেতাজি কে এই টুপি কোথায় পরতে? Omo hinkhe sobse center ni gallery, saka o bo naiwi naikhe naithok khlai nugwi mannai. Nirok oro Netaji Subhash ni history rokno porwi nai manai. Kwbangma no projector bai hinkhe silai, pistol rok, kwbangma different different types of pistol rok norok nugwi manai hinkhe silai ni guli, pistol ni guli, omtwi hai rok norok kwbangma nugwi mannai oro. Nirok o earphone bai bo agini history Netaji Subhash ni o kokrokno o earphone bai clear kheno khwnai mano. exit right hand side tei step no kasai thangkhe tolao omo hai khai nukjago. Left hand side tei ukhai phaikhe teibo twi lwngjaknai facility rok nugwi mannai. Omo hwnkhe Victoria ni ukulokni view. Victoria ni washroom and canteen nirok left hand side tei ma phainai. Washroom bwskango bo twi lwngjaknai drinking water ni available rok nugwi mannai. Twi lwngwi phaimani pore right hand side tei hawi phaikhe Victoria ni garden o sopainai. Omo hwnkhe Victoria ni information. Norok niro teibo doubt tongkhe norok comment khai mano. So tinini bai hinkhe aswkno. So teibo norok bai malaiano next video o. Lengkha.